Hui, aloha kākou e nā hoaaloha ʻōlelo Hawaiʻi ma ke kula Kāpaki. Aloha kākou. Um, he hui nei kēia lā e ʻano kūkā kamaʻilio i ka i nā mokuna ʻekolu i ka ʻelima. Uh, no kēia pule, no nā pilika a me nā kauoha a ke Akua. A uh, he leo mahalo kēia i ko kākou hōʻea i hiki ke uh, kamaʻilio a kūkā a hoʻolohe paha. A he leo kono pū kēia e kono nui ʻoukou kākou i nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi e hui pū i hiki ke uh, hoʻolana i nā naʻau o kākou. A me ia mau manaʻo, e hoʻomaka kākou i kēia uh, kēia lā me ka pule wehe na Lono, a laila na Kawehi e um, nāna nō e hoʻokele i ka haʻawina o kēia lā. A mahalo piha iā Jeff Denning, nāna nō e mālama mau i ka ʻaoʻao ʻenehana i hiki ke hoʻolele ʻia kēia um, pukana iā kākou. No laila, uh, na Lono, mahalo. E pule kākou, e hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Haku, ka Makua mau loa, ke Akua ʻIhiʻihikapu, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua. Eia nō hoʻi mākou ma kēia makahiki hou ke ʻākoakoa nei no ka pono o ko, ka, ko mākou ola e aʻo i kāu mau poʻe kauoha a me nā pelika. Ke mahalo aku nei mākou iā ʻoe, ke hoʻomaikaʻi a hoʻonani aku nei i kou inoa, No kou hoʻouna ʻana mai i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, nāna nō i hoʻomākaukau i ke alahele a mākou e naue aku ai, e komo i loko o ka ʻīpuka a papekiko i loko o ka ka wai hoʻōla, ka wai ka papekiko, a hiki loa i ka hoʻi ʻana i kou pule lā. E ʻoluʻolu e ke Akua e hoʻopōmaikaʻi e hō mai ka ʻike o ka ʻUhane Hemolele ma luna o mākou, iā mākou e kūkākūkā ana, e ʻoluʻolu e hoʻopiha mai ko mākou mau naʻau, e hoʻopuka i nā manaʻo kūpono. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo e Lono no kēlā leo pule. Mahalo e nā hoa kula Kāpaki e hoʻolele kou i ka Pōkā Mana, no laila e hoʻomana hoʻomanawanui. ʻEā, ua hiki mai ʻo Tita Leone. Aloha e Leone. ʻAkahi nō a hoʻomaka ka haʻawina. A, eia nō, mākaukau kākou e hoʻomaka? E. ʻAe. Aloha lā pule, ʻo kēia ka haʻawina no Ianuali 27 i ka Pepeluali ʻelua. Kālele ana kākou ma luna o nā berita me nā kauoha a mokuna ʻekolu i ka ʻelima. A no laila, eia kekahi ʻelua paukū, a paukū ʻekahi me paukū ʻelima o nā berita me nā kauoha a ma ka mokuna ʻehā. E ʻoluʻolu, e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai. ʻAe. ʻĀnō, aia hoʻi, he hana kupaianaha i ʻaneʻane e puka mai ma waena o nā keiki a kānaka, a na ka manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, ka lokomaikaʻi a me ke aloha, me ka maka hoʻokahi i ka nani o ke Akua, e hoʻomākaukau iā ia, ʻia ia no ka hana. Mahalo. A no laila, kēia hana kūpaianaha ka a ma kēia wā i ʻike kākou a pau a ka hana o ka unuhi hoʻomahele ʻana i ka Puke Moramona a, a no laila he wā kūikawā nō hoʻi a ka noke a ka ke kālele nui a e mea hoʻo uh, hoʻoholomua uh, i ka hana i loaʻa ka hua no kākou a pau, ʻo ia nō ka Puke Moramona. A no laila kēia paukū ʻelima uh, ka mana, ma, manaʻoʻiʻo, ka manaʻolana, ka lokomaikaʻi a me ke aloha me ka maka hoʻokahi i ka nani o ke Akua. Uh, nani wale kēlā manaʻo iaʻu e heluhelu ana i ka haʻawina a me kēia paukū nei. Um, nui nā pohihihi o kēia wā, a keu hoʻi ma ka wā a Iosepa e hoʻāʻo nei e unuhi i ka Puke Moramona, no laila, um, he haʻawina maikaʻi kēia no kākou e hoʻomanaʻo uh, a e kia i ka nani o ke Akua. ʻOiai, noʻu iho, lilo wau i ka ʻawe, pilikia, pū-pūāhulu, pupule kēlā kaʻu mau keiki, uh, pilikia ke kaʻa kekahi lā, he aha lā ia. A laila, poina ʻia nā nani o kēia honua nei, nā mea, nā pōmaikaʻi a ke Akua i hāʻawi mai i koʻu mau keiki. ʻO ia nō koʻu mau makana i hāʻawi ʻia mai. Uh, kekahi lā, poina wau i kēlā, a no laila, ʻeā, he, he manaʻo maikaʻi e hoʻomanaʻo i nā nani o ke Akua. He manaʻo ko kekahi ma mua o koʻu holomua ʻana? ʻAe, e kala mai iaʻu, he manaʻo koʻu no kēia mau welo, manaʻoʻiʻo, manaʻolana, lokomaikaʻi a ke aloha. A inā ʻaʻole au kuhi hewa, ʻo kēia mau mea ʻekolu, manaʻoʻiʻo, kēia mau mea, he, he manaʻo hou paha, he, he mau huaʻōlelo i haku hou ʻia i ka wā a nā poʻe mikioneli i pae mai ai i Hawaiʻi, ʻeā, manaʻo ʻiʻo, manaʻo lana, loko maikaʻi. No laila, ua mōakāka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a inā hoʻopuka ʻia ka manaʻo ma ka ʻōlelo haole, faith, hope, charity and love, ʻeā, kēlā mau mea, ha, he aha ka manaʻo o faith? Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, mōakāka, eh? E ʻimi i nā mea ʻoiaʻiʻo, a e manaʻoʻiʻo, e aloha ʻoiaʻiʻo, kēia mau mea, a inā ʻaʻapo nō hoʻi kākou i ia mau mea, lana ka manaʻo. No laila, ua ʻike maoli ka poʻe Hawaiʻi i kēia mau mea, ʻeā, auē, maikaʻi. ʻOluʻolu ka manaʻo, lana ka manaʻo, he, he maikaʻi wale nō o loko. He, he aloha kēlā a ka Hawaiʻi i hoʻomau ʻia mai kahi hanauna a hiki loa iā, iā kākou. A ʻo kēia me ka maka hoʻokahi i ka nani o ke Akua, nani a, ka ʻōlelo ʻia ʻana. Mahalo. ʻAe, a he, he mau manaʻo maikaʻi e welo ai kākou a pau, ʻeā? Um, i kēia mau, he ʻano loina, nā, nā mea e kōkua i ka hoʻoholomua ʻana i ka hana a ke Akua. E hīmeni mau ʻia, eh? ʻAe. Hoʻolewa ma kahi pāʻina. ʻEkolu mea nui. Ma ka ʻEkolu mea nui. ʻAe. Um, mahalo i kēlā mau manaʻo e Lono. No laila, e holomua kākou ma kēia uh, mokuna ʻekolu paukū ʻehā o nā berita me nā kauoha. E Leone, hiki paha iā ʻoe ke heluhelu mai? No ka mea, inā paha e loaʻa i kekahi kanaka nā hōʻike ʻana he nui, a loaʻa ka mana e hana i nā hana mana he nui, akā naʻe, inā e kaena ʻo ia i loko o kona ikaika iho, e kāpae aʻe i mea ʻole nā ʻōlelo aʻo a ke Akua, a hahai ma muli o kona mau makemake a kūkō kino iho. E hāʻule nō ia a e hoʻokau mai i ka hoʻopaʻi o ke Akua hoʻopono ma luna ona. Mahalo e Leone. No laila, pono e hana me ka haʻahaʻa. ʻO ia kaʻu i ʻano um, i, i hoʻo ma, mahuʻi ai mai ka heluhelu ʻana i kēia paukū, kēia uh, manaʻo, hiki ke kāpae aʻe ia mea. ʻEā, o, hiki ke kāpae ʻia ʻoe e ke Akua i nā kaena uh, a manaʻo ʻo, hoʻokiʻekiʻe iā ʻoe iho ma kekahi ʻano e pilikia ana ʻoe no ka mea uh, i loko o nā hana a ke Akua, pono e hana me ka haʻahaʻa. ʻO ia kekahi mea paʻakikī paha no nā kānaka e hoʻomanaʻo ai, ʻoiai pili kēlā i ka ka mea i aʻo ʻia, ka pride cycle, ʻeā, kēlā pōʻaiapili. A no laila, noʻu iho, um, ke noʻonoʻo wau i ko kākou ʻano kanaka, ka hiki ke. Oh, pōmaikaʻi ʻia, loaʻa ke kālā, ke kaʻa, ke kūlana hana paha, uh, nui ka poʻe e hahai paha ana iā ʻoe, hele a kaulana paha. Hiki kēlā ke pilikia iā ʻoe kekahi inā ʻaʻole ʻoe makaʻala a e hoʻomanaʻo iā ke Akua ma nā mea a pau. No laila, he haʻawina ʻē aʻe e hoʻomanaʻo ai. He mau manaʻo paha ko nā hoa Kula Kāpaki? ʻAe, he manaʻo koʻu. Um, ʻo kēia ka wā um, i hoʻolilo, ua hoʻolilo ʻia ai, ʻeā, nā, nā ʻaoʻao 16 o uh, ka puke a Moramona uh, i, i ka mea i uh, unuhi ʻia, ʻeā, uh, a laila, kekahi mau mea ʻē aʻe i ʻano kupu ai ma kēlā wā, a kēia he ʻano nuku paha um, iā Iosepa e hilinaʻi i ke Akua, e hilinaʻi mai iaʻu, ʻaʻole hilinaʻi uh, i ke kanaka, no ka mea ua nē ʻo uh, ʻo wai kona inoa ma ka ʻōlelo ʻO Hawaiʻi? Martin Harris. Yeah, ʻO ʻae, akā ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Uh, Ma Makini Hailaki, ʻo ia kona ʻAe. inoa. Um, yeah, no ka mea ua nē ʻo ia, oh, makemake wau e hōʻike mai iaʻu i kēlā mau papa kula, e hōʻike mai iaʻu. Mahaʻoi, mahaʻoi. Yeah. Um, eia naʻe, a laila ua, ua um, ʻae ʻia. A ʻo kā ke Akua iā ia ua hōʻole ʻelua manawa, a laila ke kolu, okay, eia nō, inā nō hoihoi e hāʻawi aku iā, uh, iā ia, iā um, Hailaki, e ʻae nō. A laila, ʻike ʻia ka hopena, ua nalowale, ua lilo. No laila, eia ka hopena, yeah, e hana me ka haʻahaʻa, e hoʻolohe iaʻu, a laila, um, e ʻike ʻia ana ka hopena, yeah. No laila, hiki nō ke hoʻopili ʻia iā kākou uh, i loko o ke ola. Uh, I loko o nā haʻawina a ke Akua, uh, aia nō nā mea e uh, hoʻohauʻoli ai ke kanaka e hiki ana ke ho, um, e lōʻihi i ke uh, e, e ʻoliʻoli i loko o nā mea ʻīnea um, a puni o kākou e hiki ana nō. Mm. Mahalo i kēlā mau manaʻo a, a he mea nui e hilinaʻi, e manaʻoʻiʻo he he manaʻo ko ke Akua no nā mea a pau. Na, mālama ʻia, noʻonoʻo ʻia nā lāliʻi a pau loa. A inā hōʻole ʻo ia ma kekahi ʻano, no ko mākou maikaʻi kēlā, ʻeā? A paʻakikī ko ka loaʻa kēlā ʻano kanaka i loko o kākou a pau. A A no laila, ʻo ia ka mea e ʻano noʻonoʻo e kāohi a e mea hoʻomanaʻo na ke Akua nā mea a pau, a e like me ka ʻōlelo a Kehau a me Makini Halaki, ʻaʻole hiki ke makaʻu iā kanaka, ʻeā? Ua makaʻu ʻo Iosepa e hoʻohuhū i kona hoa, hōʻole i kona hoa, a ua koho ʻo ia e hoʻohauʻoli i kona hoa ma mua ka hoʻohauʻoli ʻana i ka Haku o nā haku, ʻo ke Akua hoʻi. A no laila, mea nui kēia haʻawina e hoʻomanaʻo ai inā ʻaʻole mākou koho pono e like me kēia moʻolelo nei, ua lilo kēlā mau ʻaoʻao, ʻeā, he, he hopena uh, maikaʻi ʻole ma kēia uh, māhele. No laila, ʻae, mahalo. E kala mai iaʻu e Kawehi, he moʻolelo koʻu i nehinei. A ma ka Pōʻalima, kalaiwa aku wau iā Loko Paʻakai no ka hana, ʻeā. No ka mea, ke mālama ʻia nei ke aʻoaʻo na ka hui a mahele ʻōlelo, a unuhi ʻōlelo o ka poʻe Tonga. No laila, ʻākoakoa nā poʻe Tonga a hauʻoli kuʻu hui pū ʻana me lākou, hīmeni ma nā wahi like ʻole, nānā ʻia mai, hū, hauʻoli kuʻu naʻau. No laila, ua noʻonoʻo wau, okay, ma ka Pōʻaono, hoʻi hou ana wau i Loko Paʻakai, akā ʻano mamao, no laila, noho wau ma ka hale o kuʻu hoa, noho ʻo ia ma, ma Waenakonu, ma Lehi kainō kēlā wahi, kēlā wahi. A laila, ma mua koʻu moe ʻana i ka pō, manaʻo ihola au, oh, ʻaʻole paha e hele, e aho e hele ʻole. No laila, ala wau ma ka kakahiaka nui, uh, ma ka Pōʻaono, a hoʻomākaukau koke a haʻalele. A iaʻu e kalaiwa ana, nānā aku wau, ʻōmalumalu e. Auē, ʻaneʻane e, e iho mai ana ka, ka hau. E noʻonoʻo wau, ʻaʻole wau hauʻoli. Pūʻiwa, ʻano makaʻu e, makaʻu wau i ke kalaiwa ʻana ma ke alaloa. No laila, kalaiwa aku wau ma kahi, ma kahi ʻāina, ma kahi palena, oh, maikaʻi, maikaʻi, hiki nō ke holomua. A laila, huli aku wau no kuʻu kele, kelepona. ʻAʻohe kelepona. No laila, auē, kupu maila ka manaʻo, e hoʻi hou. No laila, hoʻi hou wau, lohe wau i ka leo o ka Haku. Hoʻi hou wau, a iaʻu e kalaiwa ana, manaʻo wau, oh, ua waiho ʻia kaʻu kelepona ma ka hale o kuʻu hoa, eh? No laila, kalaiwa aku wau kona, i kona hale, a laila, wehe aku wau kaʻu ʻeke, aia nō ka kelepona i loko o kuʻu ʻeke. No laila, oh, akamai loa ke Akua. Ua ʻike maoli ʻo ia inā ʻaʻohe aʻu kelepona e hoʻi hou ana wau no ka mea, ʻaʻole wau mamake e hele hele loa i kēlā ʻāina ma ka ʻāina ʻākau, eh, no laila, akamai loa o ke Akua. Inā poʻo paʻakikī au, ka manawa mua ʻaʻole au i lohe ma ka pō, eh, kakahiaka ʻaʻole wau i lohe ka manawa ʻelua. Akā, ma ka manawa ʻekolu, oh, mahalo e ke Akua, ua lohe nō wau no ka nele o kuʻu kele, kelulā, ʻaʻole loaʻa ma kuʻu lima, a hoʻi hou wau. A, ʻaʻole au i ʻike i ka hopena inā ʻaʻole wau i lohe, eh? No laila, kahi manawa, ʻaʻole kākou ʻike. Akā, ma, ʻo ka mea nui e hoʻolohe i ka leo hāwanawana, ka leo hāwanawana o ka ʻUhane Hemolele. A, ʻo ia, no laila, ʻo ke Akua, he, he Akua a mea mālama mau iā, iā kākou i loko o ko kākou hemahema. Uh, mahalo e Lono no kou uh, haʻi moʻolelo no kēlā manaʻo. No laila, uh, maikaʻi kēlā uh, moʻolelo e mea kākoʻo i kēia mau nīnau aʻu i manaʻo e hāpai mai. ʻO ia nō, pehea kākou e hilinaʻi ai i ke Akua? A no laila, ua noʻonoʻo wau pū um, inā kupu mai nā pilikia, he aha nā mea e hoʻomanaʻo ai a e hana ai? A ua ʻano hāpai ʻia kēlā i loko o kāu moʻolelo. Um, ua mamake pū wau e hāpai i ka manaʻo hemahema ke, nā kānaka kākou a pau. ʻAʻohe kanaka hemolele, ʻeā, no laila, uh, me kēlā manaʻo, he, he kōkua e pule mau, a, a e hele i ka hale pule i hiki ke hoʻoikaika, hoʻokāʻoi, a e hoʻomanaʻo pū he wā kēia e aʻo a e kūpaʻa i ke ala pono. ʻO ia ka hana nui iā kākou ma ka honua nei, a laila, ka manaʻo ʻo mai makaʻu i nā kānaka e makaʻu i ke Akua. A ʻo kēlā kekahi mea aʻu e noʻonoʻo nui ai i loko o nā uh, hihia like ʻole. Ke hana nei wau i kēia no ka mea makaʻu wau iā haʻi a i ʻole ke noʻonoʻo nei wau i ka manaʻo o ke Akua. Ke noʻonoʻo nei wau i koʻu makua lani a me kona mau manaʻo. No laila, pehea he mau manaʻo e nā hoa? Ua hiki ke lohe? Ua lohe ʻia nō. Oh, okay. E, a no laila, um, ʻo nā hana, e like me kaʻu i ʻōlelo ai, ka, ka leo pule, um, kekahi manawa, ke hoʻāʻo nei, hele a Pupuakulu, hoʻāʻo e hōʻea ma ke kula, uh, halihali i nā keiki, akā, i loko o ka hana wikiwiki a me ka pupule, hoʻāʻo wau e hoʻomanaʻo i nā keiki e pono kākou e kū mālie a e pule ma mua o ka haʻalele ʻana. Hoʻomanaʻo iā ke Akua, mahalo iā ia no nā pōmaikaʻi a e noi no ka palekana, noi no ke kōkua. Um, a noʻu, he, he mea e ʻano palekana um, i kaʻu mai, mau keiki mai nā ʻano ʻino like ʻole. Um, a me ka hoʻāʻo e hoʻomanaʻo a paipai iā lākou e kūpaʻa ma nā mea kūpono, nā haʻawina i aʻo ʻia ma ka hale pule, ma ka ʻohana, nā haʻawina mai ka Baibala, ka Puke Hemolele, nā Puke Hemolele. A no laila, ʻo ia kekahi mau laʻana o nā mea i hiki ai iā kākou a pau ke hana e kūpale mai nā ʻino a e hilinaʻi i ke Akua. He manaʻo? A i ʻole e holomua? Okay, e holomua kākou. A e Kaipualani, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai? Akā, e hoʻomanaʻo he lokomaikaʻi ke Akua. No laila, e mihi i nā hana hewa āu i hana ai i kūʻē i ke kauoha aʻu i hāʻawi aku ai iā ʻoe. A laila, e mau nō kou wae ʻia ʻana a ua kāhea hou ʻia i ka hana. No laila, he Akua lokomaikaʻi um, ko kākou, ʻeā, a no laila, ma waho aku o ko kākou hemahema, mau nō ka hiki ke mihi a a ʻimi i ke Akua, a ʻimi i ke Akua, a no laila, um, nui koʻu mahalo i kēia paukū, no ka mea, uh, keu hoʻi no ka moʻolelo o Iosepa, ua lilo ʻo ia ma kona ʻano kanaka a ma, ua makaʻu ʻo ia e hoʻohuhū i kona hoa. Eia naʻe, ua mālama ʻia kekahi ala i hiki iā ia ke hoʻoponopono. A no laila, ʻae. Uh, e Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu mai? Hiki. Akā, ke ʻole ʻoe e hana i kēia, e hoʻokuʻu ʻia aku ʻoe, a e lilo ʻoe e like me nā kānaka ʻē aʻe, a e nele loa i ka haʻawina. A i ka wā āu i hāʻawi aku ai i i ka wā aʻu i hāʻawi aku ai i ka mea a ke Akua, i hāʻawi aku ai iā ʻoe i ka ʻike a me ka mana e unuhi, ua hāʻawi aku ʻoe i kekahi mea laʻa i loko o nā lima o kekahi kanaka hewa. ka mea i kāpae wale i nā ʻōlelo aʻo a ke Akua i mea ʻole, a i uhaki i ka ʻōlelo ʻaelike laʻa loa i hana ʻia i mua o ke Akua, a ua hilinaʻi ʻo ia ma luna o kona noʻonoʻo iho, a kaena i loko o kona naʻauao iho. A ʻo kēia ke kumu i lilo ai kou mau kuleana no ka manawa. Mm. Mm. ʻEā, no laila, ua hiki iā ke Akua ke hāʻawi, a ua hiki iā ia ke lawe aku. E. A, a ua, ma kēia mau paukū, ua hiki ke ʻike, ua lilo ʻia nā kuleana e Iosepa ma muli o kona koho hemahema, a, no kekahi manawa, ʻeā. A e like me ka paukū 11, ke ʻole ʻoe e hana i kēia, e hoʻokuʻu ʻia aku ʻoe e lilo ʻoe e like me nā kānaka ʻē aʻe, e nele loa i ka haʻawina. Ua noʻonoʻo wau i kēia, ʻoiai, kekahi manawa, noʻonoʻo wau i koʻu mau pilikia, a like kēia haʻawina me kekahi haʻawina. Ua like loa, a mau nō ka loaʻa o kēia hihia. ʻAʻole paha wau i aʻo i ka ʻAʻole ʻoe i aʻo. ʻē, no laila, Um, he Akua lokomaikaʻi, hāʻawi ʻo ia i ka haʻawina mau manawa i paʻa ka ʻike iā kākou. Kahukahu mau ʻo ia i hiki iā mākou ke aʻo kūpono. Uh, a no laila, ʻaʻole ʻoluʻolu ke kāpae ʻia a i ʻole nā hopena um, e hoʻopilikia i ko mākou makemake akā he kūpono paha inā ʻaʻole i aʻo i ka haʻawina nui. A uh, na, naʻu e heluhelu i kēia, no laila, um, ʻO nā hana a me nā hoʻolālā ʻana a me nā manaʻo paʻa a ke Akua, ʻaʻole e hiki ke hoʻokāhuli ʻia, ʻaʻole hoʻi e hiki ke lilo i mea ʻole. Um, ua pā ka naʻau iaʻu e heluhelu ana i kēia no ka mea, hana Dory paha e like me ka kēlā kiʻiʻoniʻoni Finding Nemo. Like, poina mau ke kanaka. um, ʻaʻole hiki ke um, hoʻopilikia i ka hana a ke Akua. E, inā he manaʻo paʻa o ke Akua, e paʻa nō ana. A no laila, e aho e hoʻomanaʻo i kēia uh, a mai lilo i ko kākou ʻano kanaka. ʻEā. No ka mea, nele ana i nā pōmaikaʻi inā pēlā. Um, e Kehau, hiki ke heluhelu mai. ʻAʻole, yeah. ʻAe, no kēia kumu aʻu i ʻōlelo ai, e hōʻoki a e kū mālie, a hiki i kuʻu kauoha ʻana aku iā ʻoe, a naʻu nō e hoʻomākaukau i mau mea e hiki ai iā ʻoe ke hoʻokō aku i ka mea aʻu i kauoha aku ai iā ʻoe. A inā e kūpaʻa ʻoe ma ka mālama ʻana i kaʻu mau kauoha, e hoʻokiʻekiʻe ʻia aʻe auaneʻi ʻoe i ka lā hope. ʻĀmene. ʻĀmene. A Maha, aloha nui wau i kēia no ka mea, um, e hōʻoki a e kū mālie a hiki i koʻu kauoha ʻana aku iā ʻoe. ʻO wau, kekahi manawa, hana wale i kekahi mea. Hele, ʻōlelo kaʻu kāne, ʻo ʻoe, he ʻano Tasmanian devil. Hoʻomaka ʻoe i kēlā me kēia mea. ʻO kaʻu kāne, ʻano, um, ʻO kaʻu kāne me ka lāpaki me ka honu, ʻo kaʻu kāne kēlā honu. Hana kūpaʻa ʻo ia. A no laila, ma kēia um, hiki ke ʻike, pono kēlā wā e kū, e kilo, e ʻano nanalu, a hana me ka mālie i hiki iā ʻoe ke maopopo leʻa, maopopo pono uh, i ka makemake o ke Akua. A makemake ʻo ia e hoʻopōmaikaʻi iā kākou a pau loa. He Akua aloha nui ʻo ia. A, a naʻu nō e hoʻomākaukau i mau mea i hiki ai iā ʻoe ke hoʻokō aku i nā mea aʻu i kauoha aku iā ʻoe. ʻAʻole ʻo ke Akua e hāʻawi mai i nā mea paʻakikī me ʻole nā kākoʻo a me ke kōkua. Yeah. A inā e kūpaʻa ʻoe me ka mālama ʻana i kaʻu mau kauoha e hoʻokiʻekiʻe au iā ʻia aʻe auaneʻi ʻoe i ka lā hope. No laila, he pōmaikaʻi nui inā hiki iā kākou a pau ke kūpaʻa a e mālama i nā kauoha a ke Akua. ʻAʻole nō maʻalahi, akā, e like me kaʻu, hoʻouna ʻo ia i nā ʻānela, nā lima kōkua, e kākoʻo a i mea e hoʻoholomua i kona makemake. A no laila, ʻo ia nō ka haʻawina o kēia lā. Mahalo a nui e nā hoa. Inā he mau manaʻo um, pani no kēia, ua hiki nō ke hāpai akā ʻo ia wale. Mahalo. Mahalo kākou. Ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe e Kawehi i ka hoʻomākaukau a hoʻokele mai i kēia haʻawina a no nā um, kānaka o ka pānela ʻo One, Kehau, Lono, mahalo nui i ko kākou hui ʻana i kēia lā. A no nā uh, manaʻo i hāpai ʻia ma ka paukū ʻelua ma ka mokuna ʻekolu o um, ʻo ka mea i heluhelu ʻia kēia pule, ʻōlelo, he pololei kona mau ala, a ʻo kona alahele, he hoʻokahi mau loa nō ia. A no laila, a me nā manaʻo he aloha he nui i hāpai ʻia aku nei, um, pōmaikaʻi kākou i ke aloha nui o ke Akua, keu hoʻi, ʻoiai he pololei kona mau ala, a kona ala he hoʻokahi mau loa nō ia, Pono ʻo ia e Kaukaʻi ʻo ia iā kākou, nā kānaka hemahema, e hoʻokō i kāna hana. A ma ka laki, i loko nō o kona kaukaʻi iā kākou a hoʻokau i kēia ʻano kuleana i loko, loaʻa nā wā e hemahema ai nō kākou i hiki ke hoʻoholomua. Ma ka laki, ʻike ʻia ke aloha nui o ke Akua ma kēia, a aʻoaʻo ʻo ia iā Iosepa Kamika. A pēlā nō kākou kekahi. I loko nō o ka hemahema, loaʻa nā wā e aʻoaʻo ʻia mai i hiki ke um, paʻa nā haʻawina a hoʻoholomua i kā kākou hana a kāna mau hana a pau i loko o kēlā alahele hoʻokahi mau loa nō ia. No laila, mahalo nui uh, kēia lā, ka wā kākou e hui ʻōlelo Hawaiʻi ai, um, ma ka noʻonoʻo ʻana i ke Akua a kona lokomaikaʻi aloha ma luna o kākou ma ka pākahi a ma ka nui kekahi. Uh, mai, me ia mau manaʻo e pani kākou i kēia hui ʻana a na Kēhau e pule hoʻokuʻu um, no kākou. Mahalo a nui. Oh, E ke Akua mana loa ma nā lani kiʻekiʻe e hoʻāno ʻia kou inoa e um, nui ke aloha iā ʻoe ke Akua ka, ka wā i hiki ai iā mākou kēia manawa um, e walaʻau e kūkā kamaʻilio ana e pili ana kāu ʻeuanelio nā haʻawina o ka ka hoʻolohe aku iā ʻoe a me nā hopena aʻo maikaʻi e, e aʻo ʻia ana ma ia mau haʻawina āu i um, aʻo mai iā mākou. Mahalo nui iā Kawehi kona aʻo ʻana mai, kona um, hoʻokele ʻana mai kēia mau haʻawina nei. A e ʻoluʻolu e um, hō mai mau mai ka ʻike ma luna o mākou i ke ala e e hele e hele ai iā ʻoe a makemake e noi haʻahaʻa e um, e mālama mau iā mākou a me ka manaʻo e hiki ana ke ʻike ʻia kou mālama ʻana mai iā mākou kekahi a me ka manaʻo a me ka mahalo nui e waiho ʻia ana kēia pule me ʻoe ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Aloha nui kākou a hui hou i kēia pule aʻe. Aloha. Aloha.